vana, see kokku, see kokku pool. Karikad on kohtest klaasist. Mitte nii trenn on, aga aitäh! Aitüma, head kardisõbrad! Tänane sõit oli jälle maru! Vihma oli! Pori oli! Te tulite kõik sellest puhtalt läbi ja see teeb ainult head meel! Ennem kui läheme medalite juurde, tahaks tunnustada, neid mehi on rohkem, aga ma kutsuksin siia ette Sven Oderi ja Urmase! Tulge siia! Nemad on kaks meilt, kes nägid siin väga-väga palju vaeva, et seda rada siin meisterdada. Nemad on kohalikud autobaasi mehed, neid oli rohkem, nad saad kommi süüa. Siin on peres rukkur väga madal. Aga kus morst on? Kommi ja morsi pidu. Aga see oli kõik tänaseks, rohkem mul ei ole. Siis sa pead koguma. Kus talvekardid olid? Nii, lapsed, raket, klass. Suurepärane sõit täna viies koht, Aavo Sten Oder! Ja tuleb Aavol, see kiirus tuleb, tuleb! Iga ringiga ta läks järjest näljasemaks. Nii. Ma tulen alla poole, siis me ei ole lastel ees. Neljas koht! Martin Kask! Kolmas koht, siia klassi ka natuke vahukoord, Helga Emilia Kalju! Nii nagu vanad, Helga, anti ka vasalemas medaleid. Täna teine koht, pisut aeglase arenguga, aga siiski kiirus tuleb minu poeg Kenert. Ja esimene koht peaaegu, et ju... debüütvõistlus, aga kohalik mees ei lase teistel siin sõna võtta, Armin Mairov! No kive siin! Lastest väike pilt! Ja nüüd grammi võrra kiiremad lapsed! Minikubatuuriga masin, aga neljas koht, debüüt hooaeg, Marten Kaso! Ei läin! Aga meie ema on siin! Võitis auto ja... Võitis kaardi ja läks! Anname emale siis! Aitäh! Nii! Martinil on suurema auhind ka ju, selles saab. Ootan seikki. Kolmas koht. Minu arvast see poiss õppis ka siin kaardiga sõitma. Tanel Karu! Kasvalt sa tagasi ta tegid siin trenni ja? Siia on auhind ka kõrge. Jah. Oli siin, jah? Jah, siin juba on. Sellega saad omis kaarti puhastada nüüd peale sõitu. Sellega vaja, teine koht, Oliver Tali! Silver. Nii, ja esimene koht, Richard Vigisalu! Ja nüüd juba siis lapsed, kes sõidavad Rotax tüüpi mootoritega. Täna seitsmes koht. Oli maru õppimishooaeg, Otto Valmar Õunas!
Otto vist ennem ei olnud kunagi karti sõitnud. Ja kohe juuniori peale ja nii hästi. Kuues koht, Elisa Adams. Viies koht. Täna vist oli emasöö. Kertu Valing. Võtame kita Kertu meie tiimid olema. Me vaatame, et kõik on kinni alati. Neljas koht. Neljas koht. Ei ole karu, on rebane. Karl Erik. Ja siia ülesse kard. Poodium oli täna nii lähedal. Ja siit jälle tütarlaps Sandra Kübarsepp. Niimoodi tuleb poodiumit Sandra. Palju on nüüd käega juhtud? Toos. Läksid emaga riidu või? Tool. Koodi. Teine koht. Siit tuli ka natuke alkemaksu, aga jätame selle kohe niimoodi. Patrick Kõiemets. Meid mõelete. Palju õnne, Patrick. Nii, siit tuleb kaupa ka. Nii ja Patrickul on nagu jälle põhimõtteliselt sünnipäev juba teist aastat Vasalemma etapis teeme talle kolm korda elagu. Üks kord elagu. Elagu. Kaks korda elagu. Elagu. Kolm korda elagu. Elagu, elagu, elagu. Palju õnne Patrick. Ja. Esimene koht. Mia Mariette Pankratov. Hästi. Mia Aravetel kurtis, et ta pole kunagi saanud karti ehitada. Nüüd tal on see võimalus. Need ei ole su isa omad ega mehaanikud. Need on nüüd sinu omad. Keera palju taas. Palju õnne. Ja muidugi kõige tähtsam. See siis. See anna emale koorida. Nii, Mia kõrvad. No nii. Su emale ka tööd. Kellele veel jäi? Minile. Richard. Tule tagasi. Kartulid. Mine söö nüüd. Masinakass, neli takti, sai täna kolmanda koha, ega ma täpselt ei tea, kes seal päriselt sõitis, aga Marge tule siia. Ega sinne see esimene sõit oli kõik see tähtsam oli, mine lavale. Aksel ainult toetus natukene. Palju õnne. Nii nagu vene ajal anti ka vasalemas medalis. Teine koht, Martin Preisman. No Maitu, mine lavale. Teine ma tulen kõrgemal kui esine. Aitäh. Kõik võtta. Vaata, ma panen ikka medali kaela. Nii täiesti vanas. Esimene koht. No nüüd võivad tüdrukud tulla suudama ka. Margele ju meeldib ikka suudelda. Argo Valing! Argo, mis sa punastan? Ota, Argo, kas sinna oled midagi tõnda? Ei ole. Ei ole, jah.
No tasus tulla. Tasus tulla. Ma ei ole kartuleid ka saanud. Olla on kõht täis. Lähme üle, et sa talve kartuleid. Jah. Ei, no nüüd on naist vahetud. Võistlusklass Rotaks Max, kolmas koht. No kolmas kuni kolm, neli, kuues koht, nad olid sisuliselt kuus. Kaotasid napilt Martin Alliksaar ja Urmas Kalju. Aga siiski ja Sven Noder ka, aga Alvar tuli sellest puhtalt läbi ja võttis ise selle poodiumi ära. Alvar Udu! Sul on ikka õnne. Õnnelik mees. Palju õnne. Teine koht. Aksel Veiler. No ei ole Aksel nendest noortis klassis, niimoodi käkerdavad eestel ära. Ja esimene koht tule uuesti, Martin Preisman. Martin! Mine ülesse! Me ise paneme! Võistlusklass Rotaks TD2, täna kolmas koht, kohalik kangelane Simo Viilas. Täna tuleb kultuurimaja suur pidu kindlasti. Siis kell me võime tulla? Siin täna. Teine koht, Oliver Nurmik. Oliveril debüüt võitus uskumatul ajal. Tagasi tuleb kampanja. Näe tasus tulla jah. Palju õnne. Ja esimene koht. Põhimõtteliselt võiks öelda Jack Barrow. Ühe silmaga mees meil. Mattias Ringberg. Et kui te... Teine kord on väike palavik, ärge jätke kardisõitu vahele. Või mis iganes. Mattias ei näinud täna mitte midagi. Ja nüüd siis puudega klassi juurde, kõigepealt Retro A. Täna kolmas koht, see oli 2018 aasta hooaega ProKardi neljas mees, Antti Kiiver. Vaata, milline ta on! See rada on natuke aukus ja siit ei pea ja Antil on kindlasti pretensioonid. Meil on aru sõit tegelikult. Ma ei tea, mis seal on. Teine koht! Andrus Kolubov! Noh, või sa Lauriti surkiki rohkem laad? Palju õnne! Ja esimene ka koht! Neljast neli! Absoluutselt! Lauri Varblas! Lõik see kiirem mees! Täna siin vasalemas! Retro! Venas! Palju õnne! Ja siis viimasena täna hetkel tänases põhistuses Retro N, kolmas koht, Karl-Eri Kõunas. Ei tule, ei tule.
saad pilti teha. Siia, võitud. Siia keerad. See laupordi mulle on. No hoia seda. Sa oled pikse. Kartuleid pole, jah? Ja retro N! Aadu! Korras. Ja võtame nüüd siis kiirelt ka kokku uskumatu hooaja.